Fala, turma! Bom, olha só, pedalzinho diferente hoje, do lado de casa, de novo. Eu e o Ítalo estamos com pouco tempo para pedalar, como vocês podem ver. Nenhum vídeo mais. Vamos dar uma volta hoje no Jardim Botânico. Lugarzinho bem massa, bonito pra caramba para visitar. De bike ou sem bike, dá pra ir de carro também. Fazer um piquenique e olhar a natureza. Vou mostrar pra vocês aí que belezura que é aquele lugar. Tá bom? Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. A nice road it feels. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. E aí, curtiram? Bonito, né? Galera da região aí, quem não conhece aí, o Jardim Botânico de Timbó, tá convidado a vir aqui conhecer esse lugar massa, pra passar o dia com a família. Tem mesa, tem churrasqueira, tem espaço para jogar bola, fazer piquenique, caminhar, andar de bike, correr. E é claro, para quem é de Timbó, pode vir aí rapidinho, dar uma voltinha nesse lugar baita e voltar para casa, assim como eu tô fazendo. Acordei um pouquinho mais cedo, peguei a bike, vim para cá. Agora voltar para casa, tomar um banho e começar o dia de trabalho. Valeu, espero que tenham curtido e até uma próxima.